Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пынӑ май ачасен канӑвӗ пирки те шутламалла. Ҫуллахи лагерьсем ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ тӗлне ача-пӑчана йышӑнма хатӗр пулмалла. Халӗ вӗсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи «Березка» лагерьте пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Кунта пӗчӗккисем валли ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗ пулӗ. Ӑна тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Футбол уйӗ ҫумӗнче малашне ачасем баскетболла тата волейболла выляма пуҫлӗҫ. Юсав ӗҫӗсене ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫитес кунсенче лагерь таврашне вӑрӑм тунасенчен тасатӗҫ. Ятарлӑ тытӑмсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине те тӗрӗслӗҫ. Кӑҫал «Березка» лагере ҫу кунӗсене хатӗрлесе ҫитерме хыснаран 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетекен кампание йӗркелесе ирттерме Шупашкар хула хыснинчен 62 миллион уйӑрнӑ. Тупрапа лагерьсенчи пурлӑхпа техника хатӗрӗсене ҫӗнетӗҫ, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене путевка илмешкӗн ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерӗҫ. На сегодняшний день в наличии... Паянхи куна путевкӑсем пур. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче путевкӑсене валеҫме пуҫланӑ. Ыйтусем сиксе тухсан вӗсене тӗп хулан вӗрентӳ управленийӗнче татса пама пулӑшӗҫ. Сменӑсен программине вара кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш тапхӑрсене икӗ пая пайланӑ, вӗсем профильлӗ пулӗҫ. Малтанхи 10 кунта ачасем акӑлчан чӗлхи вӗренӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 13-22-мӗшӗсенче пӗчӗккисем театр ӑсталӑхне ӑша хывӗҫ. Кунашкал профильлӗ сменӑсем хулари кашни лагерьтех пулӗҫ. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине килӗшекен канӑва суйласа илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов.